Ja täna on juba 4. koosolek meil, kui ma ei eksi. Ja me palvetame kõige esimesena. Halleluuja. Täname sind, Isa, sinu sõna eest. Täname, et see on värske leib meile. Jumal, me palume, et sa annaksid meile täna oma sõna värsket leiba, et see oleks otse taevast, et see oleks elav. Et see oleks midagi, mis täidaks meie kõhtu, et see oleks midagi, mis õhutaks meie vaimu üles, mis ilmutaks meile, Jumal, mis räägiks meie eludesse, mis tugevdaks meid. Me täname sind, Isa, sinu toidu eest, sinu vaimuliku toidu eest täna, mis on otse taevast, Isa, nagu taevane manna. Siis me täname sind, Isa, sinu leiva eest ja me palume, Isa, et sa ilmutaksid meile oma sõna täna, et sa avaksid meile oma sõna, et sa räägiksid meie ellu. Ja et sa tuleksid oma väega ja kinnitaksid oma sõna. Jeesuse nimel. Amen. Räägime täna Jumala ootamisest. Ja kuna on tegemist ülistuskooliga, siis miks me räägime Jumala ootamisest? Kuna ülistuses on sellised ajad, kus me ootame Jumalat. Ja vahest see tähendabki seda, et me oleme vait Jumala ees. Ja sellised ajad on ka väga tähtsad. Ja ma tahan, et me mõistaksime, mida see tähendab, et oodata Jumala ees. Lähme Habakuki kirja Vanas testamendis siin natuke lõpupoole. Kui kedagi aitab, siis see on peale Nahumi ja enne Sefanjat. Ja prohvet Habakuk räägib 2. peatükis, siis Jumal räägib läbi tema. Aga 2. peatükk ja ma loen 1. salmist. Mina seisan oma vahipostil, asun linnusel ja vaatan, et näha, mida ta mulle räägib ja mida ta mulle vastab mu etteheite peale. Ja Jehova vastas mulle ning ütles, kirjuta üles nägemus ja tähenda selgesti lauakeste peale, et see, kes seda loeb, võiks joosta, sest nägemus ootab küll oma aega, aga ta ruttab lõpupoole ega peta mitte. Kui ta viivib, siis oota teda, sest ta tuleb kindlasti ega kõhele mitte. Nüüd me teame paljud seda kirja kohta selle 2. salmi järgi, kus ta räägib sellest, et me peaksime jumaliku nägemuse või visiooni nagu üles kirjutama, et Jumal näitab meile tulevikku ja et me peaksime selle üles kirjutama. Aga ma tahan tuua just 1. salmi välja, kus ta räägib sellest, et ta ütleb, et mina seisan oma vahipostil. Asun linnusel ja vaatan. Nüüd kujutad ette, et linnus on üks kõrge ehitis, eks ju, ja ta vaatab üle ilmselt ühe suure maa-ala. Ja ta ütleb, et näha, mida ta mulle räägib Jumalast ja mida ta mulle vastab minu etteheite peale. Nii et kui ma olin kaitseväes, siis meil olid ka sellised asjad nagu vahipostid. Ja mida see tähendas, oli see, et me läksime ühte kindlasse kohta, kus tihti oli hea vaade. Näiteks me olime kuskil põllu ääres, metsa sees. Me ise olime peidus, aga me vaatasime sinna põllu peale ja me nägime tervet seda põldu. Ja nüüd vahipostil, mis on sinu ülesanne, on see, et jälgida ja kui sa näed mingisugust muutust, kui sa näed mingisugust liikumist, siis sa annad sellest kohe teada ülemale. Nüüd siin Habakuk räägib, et tema on vahipostil. Ta asub linnusel ja vaatab, et näha, mida ta mulle räägib, mida ta mulle vastab. Ta räägib Jumalast. Aga see ei ole füüsiline maailm. Ta räägib tegelikult vaimsest maailmast. Ta justkui vaatab vaimsesse maailma, et näha, mida Jumal talle räägib. Ja et näha, mida Jumal talle vastab. Ja tegelikult see on nagu selline hea pilt sellest, kuidas näeb välja Jumala ootamine. Kui me oleme ülistuses ja me oleme jõudnud vahest sellisesse kohta, kus me ülistame Jumalat ja Jumala ligiolu on seal. Ja vahest sa tunned, et tead, ma ei peagi rohkem laulma. Ma lihtsalt olen vaikuses Jumala ees. Ja miks see on oluline, et olla vaikuses Jumala ees, on see, et sa kuuleksid Jumalat. Et sa saaksid temalt kas siis juhatust või õpetust või ta tahab sulle midagi anda, ta tahab sulle midagi näidata. Ja see ongi see koht, kus me ootame Jumalat.
Ja see Jumala ootamine ei ole midagi passiivset, et sa mõtled, noh, okei, ma ootan, siis vaatame, äkki Jumal teeb midagi. Aga Jumala ootamine on ootusega ootamine. Sa ootad, et Jumal näitab sulle midagi, et Jumal räägib sulle midagi, et Jumal juhatab sind mingisuguses suunas. Ja sa oled nagu see mees seal vahipostil ja sa ootad, et näha muutust. Sa ootad, et näha liikumist. Sa ootad, et kuulda Jumala häält. Sa ootad, et näha Jumala liikumist. Vahest see võib olla lihtsalt sinu vaimus. Ja kui me oleme Jumala ees, siis nagu me rääkisime eelmine ka, me peame maha panema kõik need koormad. Me peame maha panema kõik need mõtted, mis võivad meie peas tiirelda. Ja nüüd, kui me paneme kõik need mõtted maha ja me fokusseerime Jumala peale, me ülistame teda, nüüd meie mõtted on tema peal. Nüüd meie fookus on Jumala peal. Ja nüüd, kui meie fookus on Jumala peal, nüüd me saamegi olla nagu vahipostil ja me saame vaadata Jumala poole, saame keskenduda Jumalale ja nüüd Jumal hakkab meile rääkima. Kui meie pea on igasuguseid mõtteid täis, siis Jumala hääl nagu seguneb sinna sisse ja tihti me ei saa arugi. Ja me mõtleme maailma asjadele, me mõtleme, mis minu elus toimub ja mured ja mis iganes tahavad tulla. Aga kuhu meie peame jõudma on see koht, kus meie peas on vaikus. Ja nüüd ainus asi, mis jõuab meile nagu häälena, on Jumala hääl. Me oleme selles vaikses kohas. Vaatame psalmidesse ja 37. psalm. Ja Taavet räägib ka siin Jumala ees ootamisest. Laulud 37. Ja ma loen 7. psalmist. Ole vait Jehova ees ja oota teda. Ära ärritu sellest, kelle tee õnnestub, ega mehest, kes teeb kavalusi. Nüüd Taavetil oli palju vaenlasi, me teame seda. Ta jooksis seal Sauli eest ära, teda jälitati, teda taheti tappa. Ja selles olukorrast ütleb, et ole vait Jehova ees ja oota teda. Nüüd ma tahan et sa saaksid aru, see on osa ülistusest. Sest et tihti, kui me ülistame Jumalat, siis me jõuame sinna kohta, kus me olemegi vait Jehova ees. Ja nüüd me ootame teda. Ja siis ta ütleb, et ära ärritu sellest, kelle tee õnnestub, ega mehest, kes teeb kavalusi. Siis ta räägibki sellest, et ära mõtle nendele elumuredele. Ära pane oma tähelepanu nendele asjadele, mis tulevad sinu vastu, vaid pane oma tähelepanu Jumala peale. Ole vait Jehova ees ja oota teda. Kui me lähme edasi, siis laulud 62. Siin on midagi sarnast. Laulud 62 loen salmist 6. Üksnes Jumala juures ole mu hing vait, sest temalt tuleb, mida ma ootan. Mis on meie hing? See on meie mõtted, meie emotsioonid, eks ju? Nüüd ta ütleb, et üksnes Jumala juures ole mu hing vait. Kui me oleme Jumala ligiolus, siis me saame olla sellises kohas, kus meie hing on vait. Ma usun, et me kõik teame mingid hetki oma elus, kus meie hing ei ole olnud vait. Igasugused emotsioonid ja mõtted ja mured ja hirmud tahavad tulla ja täielik süke pudru ja kapsad ja see ärritab sind ja su emotsioonid on igal pool laiali. Aga nüüd Taavet ütleb siin, et mu hing üksnes Jumala juures ole mu hing vait. Ta nagu annab isegi oma hingele käskluse. Ole hing vait, üksnes Jumala juures. Ja see on see, mis me peaksime tegema Jumala juures, on see, et me tuleme Jumala ette ja me käsime oma hingel olla vait. Me ütleme, et ma panen oma mõtted maha. Ma annan oma mured Issandale ja hing, sa oled vait nüüd, aga ma panen oma tähelepanu Jumala peale. Ma panen oma mõtted Jumala peale. Ja nüüd, kui me paneme oma mõtted Jumala peale ja meie hing on vait, nüüd Jumal hakkab rääkima meile. Nüüd me tunneme ära selle püha vaimu juhtimise. Nüüd me tunneme ära selle, kuhu suunas Jumal on minemas. Näiteks samamoodi, kui ma ülistust juhin, siis ma pean ka ära tundma selle, kuhu suunas on Jumal minemas. Vahest on niimoodi, et me kiidame Jumalat, meil on rõõmsad ja hõiskamise lood ja me laulame seda hõiskamise lugu ja üks hetk ma tunnen, et midagi muutus. Ja mis muutus? See oli see, et Jumala vaim juhib nüüd mine ülistusse,
Mine sinna ülistusse, kus sa võtad selle rahulikuma loo, sa lihtsalt paned oma silmad Jumala peale ja ülistad mind. Ja selline püha vaimu juhtimine ei ole ainult ülistuses, ei ole ainult koosolekutel jutluste ajal, vaid on meil igapäevaelus kõikidel, kus me teeme oma igapäeva asju ja äkki me tunneme meie vaimus, toimub mingi muutus. Me tunneme, et Jumal on juhtimas meid tegema midagi. Või Jumal on juhtimas meid, et ära sinna mine. Või just, et mine sinna. Ja nüüd, kuidas me tunneme need juhtimised ära, on see, et kui meie hing on vait ja meie silmad on Jumala peal. Ja me saame elada seda ülistavat elu. Et ülistus ei ole lihtsalt see pühapäevane ülistus, eks ju, vaid meie elu peaks olema ülistus. Me elame selles kohas, kus me pidevalt ülistame Jumalat, pidevalt kiidame Jumalat. Taavet räägib ka sellest, et kogu aeg on tema kiitus minu suul, eks ju. Kogu aeg on tema kiitus minu suul. See on üks pidev kiitus, mis meie suul on Jumala poole. Ja kui me elame selles pidevas ülistuses, siis me paneme tähele püha vaimu juhtimist, mis on meie südames. Lähme vaatame Matteuse 11. peatükki. Ja Matteus 11:28. Siin ütleb, et tulge minu juurde kõik, kes olete vaevatud ja koormatud ja mina annan teile hingamise. Nüüd see on seesama, millest me rääkisime, eks ju. Kui me tuleme Jumala ette, me paneme maha need vaevamised ja koormamised. Ja siis Jumal ütleb siin, või Jeesus ütleb, et ta annab meile hingamise. Ja siis ta ütleb, võtke endi peale minu ike ja õppige minust, et mina olen tasane ja südamelt alandlik ja te leiate hingamise oma hingedele, sest minu ike on hea ja minu koorem on kerge. Kui me tuleme Jumala ligiollu, me ülistame teda, siis me võime seda nagu kujutada ette, et me võtame nagu selle Jeesuse ikke enda peale. Kui me ootame Jeesust, kui me ootame Jumalat, siis me kogeme igat Jumala liigutust. Nüüd, füüsiliselt, kui me räägime sellest ikkest, mida see tähendab, see on see, et 2 veist on kokku pandud, eks ju, nende puuiketega. Ja nüüd, kui see tugevam veis pöörab paremale, siis see vasakpoolne veis, ta tunneb seda lüket, eks ju, ja ta läheb kaasa temaga. Nüüd see on see, kuidas me oleme pühast vaimust juhitud. Täpselt samamoodi, me teeme oma igapäeva tegevusi ja äkki me tunneme oma vaimus, et püha vaim tahab, et ma teeksin seda. Püha vaim tahab, et ma läheksin sinna. Ja see on see, millest ta räägib siin, et võtke endi peale minu ikke ja õppige minust. Me saame õppida Jumalast selle läbi, et me oleme juhitud tema pühast vaimust. Ja me peame elama selles kohas, kus meie hing on vait. See on treening ilmselgelt ja me ilmselt keegi ei ole selles kohas veel, kus me pidevalt elame sellises kohas, kus meie hing on vait. Aga me saame seda treenida. Me saame seda, nagu Taavet ütles, et hing, ole vait, eks ju. Ole hing vait. Me saame seda praktiseerida oma igapäeva elus, kui me märkame, et meie hing hakkab tegema tobedusi, eks ju, või hakkab tujutsema, siis me saame öelda, hing, ole vait. Ma panen oma silmad Jumala peale. Ma panen oma mõtted Jumala peale. Ma ülistan Jumalat. Ma ootan Jumala ees ja ma kuulen tema käest. Ma vaatan tema poole, nagu Habakuk rääkis, et ma vaatan ja ma vaatan, mida ta mulle ütleb. Vahest on see, et mingid eluolukorrad tulevad ja ühe inimese arvamused ja teise inimese arvamused ja need, ma ei tea, finantsiline olukord ja see asi ja igasugused hääled tulevad meie vastu, et teha mingit otsust, eks ju. Sa pead ühe otsuse tegema ja nüüd sulle tuleb 10 erinevat häält, mis kõik arvavad eri asja. Kuidas ma teen nüüd selle otsuse? Täpselt see, hing, ole vait. Ja nüüd ma vaatan Jumala poole ja nüüd tema räägib mulle selle otsuse. Tema räägib mulle selle juhtimise. Ja kõik need hääled, mis tulevad mulle vastu, nemad ei mõjuta mind. Mina olen mõjutatud ainult sellest, mida ma kuulen Jumala käest. Aga mis meid aitab sellesse kohta jõuda, on ülistus. Me ülistame Jumalat, me paneme oma silmad Jumala peale ja nüüd me ootame teda. Ja sa oled ilmselt ise kogenud võib-olla selliseid olukordi, kus
peas on pudru ja kapsad ja siis sa otsustad, et ma lähen Jumala ette sellega. Ja sa veedad Jumalaga aega, sa võib-olla kiidad ja ülistad teda ja ühel hetkel sa märkad, et vau, siuke rahu on minu peal. Kõik need muremõtted on läinud, ma ei puuduta neid isegi, nad on nagu täitsa ära kadunud. Ja nüüd ma olen lihtsalt rahus ja vaikuses Jumala ees. Siis sa saad aru, et appikene, nii hea on olla Jumala ligiolus. Ma nii vajasin seda, miks ma üldse seal muredes ja hirmudes ja asjades olin, miks ma üldse oma aega raiskasin seal, eks ju, miks ma kohe Jumala ligiollu ei tulnud. Sest Jumala ligiolus on see, et su hing on vait. Ja nüüd sa kuuled Jumala juhtimist ja Jumala tarkust selle olukorra jaoks. Nüüd vaatame Jesaja 40. peatükki. Ja ma loen Jesaja 40 ja 29. Tema annab väsinule rammu ja jõuetumele palju jõudu. Poisid väsivad ja tüdivad küll, noored mehed koguni komistavad, aga kes ootavad Jehovat, saavad uut rammu. Need tõusevad tiibadega üles nagu kotkad. Nad jooksevad ega tüdi. Nad käivad ega väsi. Nii et me näeme seda, et kui me ootame Jehovat, siis me saame uut rammu. Me saame uut jõudu. Kui sa tunned, et sa oled väsinud, sa oled välja pigistatud, siis Jumala ligiolu on see koht, kus sa saad uut rammu ja uut jõudu. Ja siin ta ütleb, et need tõusevad tiibadega üles nagu kotkad. Nad jooksevad ega tüdi, nad käivad ega väsi. Nii et see on see, millest me rääkisime eelmine kord ka, et me tõuseme üle nendest mõtetest, nendest muredest, me tõuseme üle nendest. Ja võib-olla sa oled ka, nagu ma rääkisin sellest, et kui me oleme Jumala ligiolus, siis siuke tunne on nagu, et need mured absoluutselt, need ei puudutagi mind. Aga see ongi sellepärast, et siin ta toob selle näite, et me tõuseme tiibadega üles nagu kotkad. Ja kui sa kujutad ette, et need pilved on nagu need mured, siis sa tõused lihtsalt üle nendest muredest. Ja need isegi ei puuduta sind enam. Need ei ole sinu nagu huvisfääris enam. Sa oled nii üle võetud Jumala ligiolust, su silmad, su tähelepanu on Jumala peal ja see on see koht, kus me tahame elada. Lähme vaatame apostlite tegudesse. Ja 13. peatükki. Ja me näeme siin midagi 13.2. Kui need issandat teenisid, nüüd see räägib ülistusest, eks ju, ja paastusid, ütles püha vaim, eraldage mulle Barnabas ja Saulus tööle, milleks mina olen neid kutsunud. Nii et kui nad issandat teenisid, see räägib Jumala ülistamisest, siis püha vaim ütles. Kui me tahame kuulda Jumala häält, siis me peame olema selles kohas, kus me ülistame teda. Kui meil on vaja Jumala juhtimist ja Jumala nõuannet ja tarkust, siis lähme ja ülistame teda. Lähme ja veedame aega tema ligiolus. Ja see ei tähendagi võib-olla alati seda, et ma nüüd pean hullult aktiivselt kiitma kõva häälega Jumalat. Aga vahest see on lihtsalt see, et sa võid lihtsalt isegi maha istuda ja lihtsalt vaikse häälega ülistada Jumalat oma südamest. Ülistada Jumalat oma sõnadega. Sa ei pea oskama laulda, lihtsalt täna teda, kiida teda, pane oma mõtted Jumala peale ja jõua sellesse kohta, kus sa võid kindlalt öelda, et minu hing on vait. Need mõtted, need mured, nad ei ole enam minu peas, minu hing on vait. Ja nüüd Jumal hakkab sulle rääkima. Kuula teda. Ja tihti huvitav on see, et Jumal tihti ei räägi sulle kõva, kõmiseva häälega, eks ju. Tihti on see, et see on see vaikne südame hääl, mis on sinu sees. Võib-olla see on, vahest on isegi lihtsalt üks sõna või üks fraas, üks lause.
kui ma mõtlen oma elu kõige olulisemate otsuste peale, siis see, kuidas ma olin juhitud sinna otsusesse, ei olnud mingisugune suur vägev asi. See oli see, et ma olin Jumala ees, ma ootasin Jumalat ja üks fraas tuli minu südamest. Ja nüüd ma teadsin, see oli Jumal. Ma teadsin, ma olin nii kindel selles. Jumal praegu ütles mulle seda. Ja selle sõna peal ma astusin välja. Kõige suuremad otsused minu elus, mis ma olen pidanud tegema. Lihtsalt selle vaikse südame hääle järgi. Lihtsalt selle järgi, et mul oli rahu südames. Ja see koht, kus me kuulame Jumalat, on ülistamiskoht. See koht, kus me ootame Jumalat. Me paneme oma silmad tema peale, me ootame, et kuulda teda. Vaatame Psalm 23. Jehova on mu karjane, mul pole millestki puudust. Haljale aasale paneb ta mind lebama. Hingamise veele saadab ta mind. Nüüd märkad seda, me lugesime Jesaja 40. peatükist, et need, kes ootavad issandat, saavad uut rammu. Kui üks lammas läheb haljale aasale, siis mis ta seal teeb? Ta sööb seda muru, eks ju. Ta saab sellest jõudu. Ja Jumal paneb meid lebama haljale aasale. See räägib tegelikult sellest, et kui me tuleme Jumala ligiollu, siis ta paneb meid lebama nii-öelda piltlikult, ta paneb meid lebama sellesse kohta, kus on palju jõudu. Seal on see haljas aas, mida me saame süüa nagu seda Jumala ligiolust. Me saame toituda sellest tegelikult ja see on see koht, kus Jumal annab meile jõudu. Samamoodi nagu lambas, kes on haljal aasal, ta saab jõudu sellest toidust, siis meie saame jõudu Jumala ligiolust. Ja siis järgmisena ta ütleb, et hingamise veele saadab ta mind. Nüüd ta ei ütle lihtsalt, et ta saadab mind ojakese äärde, eks ju. Ta ei ütle lihtsalt, et okei, saan vett juua, aga ei, ta ütleb hingamise veele. See räägib rahust. See on see, mis Jumala ligiolus on. See on see üleloomulik rahu. Piibel räägib rahust, mis on üle kogu mõistmise. See läheb üle su pea, eks ju. See tähendab seda, et isegi kui su mõistus ei mõista, miks ma peaks rahulik praegu olema, siis Jumala rahu läheb sellest üle. Jumala rahu sõidab sellest üle nii-öelda ja ütleb, et ei, vahet pole, mis need olukorrad on, kuidas sa tunned, Jumala rahu on üle kogu mõistmise. Ja kui me oleme Jumala ligiolus, siis see jumalik jõud on seal ja jumalik rahu on seal. Ja me saame sellest osa võtta. Järgmine salm ütleb, tema kosutab mu hinge. Amen. Ta kosutab mu hinge. Ta juhib mind õiguse rööbastesse oma nime pärast. Kui sa mõtled nende rööbaste peale, eks ju, võib-olla oled käinud kuskil metsateel, oled sõitnud ja sinna on rööpad sisse sõidetud, siis su auto nagu tõmbab sinna tagasi, sinna rööbastesse kogu aeg. Ja Jumal juhib meid sellisesse kohta, kus me jääme sinna õigele teele. Ta juhib meid õigele teele. See on see, millest me rääksime ka, et kui me ülistame teda, kui me oleme tema ligiolus, siis tema juhtimine on seal. Tema juhatus ja tema nõuanne ja tema tarkus on tema ligiolus. Ka kui ma kõnniksin surmavarju orus, ei karda ma kurja, sest sina oled minuga. Ta räägib, ei karda ma kurja, ma ei karda. Tema ligiolus hirm lahkub. Amen. Tema ligiolus hirm lahkub. Piibel ütleb, et armastus ajab ära hirmu, eks ju. Ja Jumal ongi armastus. Ja kui me oleme tema ligiolus, siis me oleme armastuse ligiolus. Ja armastus ajab ära kõik hirmu. Sest sina oled minuga. Su kepp ja su sau, need trööstivad mind. Tegelikult, kui sa mõtled, kui ühel karjasel on kepp või sau, mis selle eesmärk on? See on see, et kui üks lammas hakkab ära jooksma, siis ta tõmbab tal jalast kinni ja tõmbab ta tagasi sinna karja, eks ju. Vahest Jumalal on vaja sama asja teha meiega. Aga huvitav on see, et see on tegelikult see, et see kepp ja see sau, need on nagu distsiplineerimiseks. Need on selleks, et kui seal on midagi meie elus valesti, siis Jumal
distsiplineerib meid, ta tõmbab meid õigele rajale tagasi. Aga huvitav on see, et ta ütleb, et need trööstivad mind. Need on head. Need on head, kui Jumal kui Jumal distsiplineerib meid, siis see on hea meile. Sa katad mu ette laua mu vastaste silma all. Sa võiad mu pea õliga. Mu karikas on üleni täis. See räägib samuti Jumala ligiolust. Kui me ülistame teda, siis seal on nagu üks kaetud laud, mis on täis kõike head ja Jumal tahab meile anda sellest. Nagu me nägime, ta siin hakkab rääkima, eks ju, haljale asale, ta tahab meile jõudu anda. Tema ligiolus on tema jõud. Tema ligiolus on rahu. Tema ligiolus on kosutus. Tema ligiolus on püha vaimu juhtimine, tema plaani, eks ju. Tema ligiolus on julgus, et me ei karda enam. Tema ligiolus on trööstimine ja distsiplineerimine. Ja tema ligiolus on kõik hea. Ta katab meie ette ühe rikkaliku laua. See on kõik on tema ligiolus. Ja tema ligiollu me saame tulla kiituse ülistusega. Sa võiad mu pea õliga. Mu karikas on üleni täis. Need mõlemad asjad, need räägivad küllusest. Need räägivad rikkusest. Ja ma usun, et see on nii vaimulik rikkus kui ka materiaalne rikkus. See kõik on tema ligiolus olemas. See kõik on tema ligiolus olemas. Tervis, tema vägi, kõik, mis me vajame, tema ligiolus. Ainult headus ja heldus järgivad mind kõik mu elupäevad ja ma jään Jehova kotta elu ajaks. Jehova koda Vanas Testamendis räägib tema ligiolust. Sest et Jehova koda oligi see, see on tema tempel, eks ju, kus Jumala ligiolu oli. Ja Taavet ütleb selle peale, et ma jään Jehova kotta elu ajaks. See on see, mida ta kogeb Jumala ligiolus. Ma usun, et me kõik oleme kogenud seda, et sa oled Jumala ligiolus, mõtled, et ma tahan siia eluks ajaks jääda. Ma tahan siia pikemaks jääda. Võib-olla sa ülistad ja kell hakkab lähenema sellele, et sa pead kuhugi minema. Sa mõtled, ma ei taha ära minna siit. Taavet tundis seda sama. Ma jään Jehova kotta elu ajaks. Nii et Jumala ligiolus on kõik see hea ja ta tahab meile anda neid asju. Me ilmselgelt me ei ülista Jumalat selleks, et saada midagi. Aga kui me ülistame Jumalat ja me anname oma südamest Jumalale, siis Jumal ilmselgelt tahab meile anda. See on samamoodi, kui sa sõbraga kokku ja kui sina väga naudid temaga koos olemist, sina väga naudid temaga rääkimist ja temaga koos olemist ja aja veetmist, aga kui tema ei naudi seda, siis tegelikult lõpuks sina ka ei naudi seda. Ja Jumalaga on täpselt samamoodi, kui tema väga naudib meie ülistust, kui me ülistame, me kiidame teda, ta naudib seda, talle meeldib see. Aga kui meie teeme seda lihtsalt kohustusest ja me teeme seda lihtsalt käsu pärast, seega Jumalale see ka lõpuks ei meeldi. Sa tuled Jumala ette lihtsalt kohustuse pärast. No okei, Piibel ütleb, ma teen siis nii. Ja kohustuse pärast ma siis kiidan Jumalat. See ei meeldi Jumalale. See ei ole talle meelepärane. Jumalale meeldib, kui sa naudid tema ligiolu. Jumalale meeldib, kui sa tuled tema ligiollu ja võtad vastu kõik, mis tal anda on. Kujutad ette, et kui isa tuleb, annab oma lapsele kingitusi ja ta ei võta pooli neist vastu. No mis mulje sulle jääb, eks ju? Jumal tahab sulle anda kõike seda head ja ta ootab, et sa võtaksid selle vastu, et sa naudiksid teda. Vaatame laulud 34. Laulud 34 ja salm 8. Maitske ja vaadake, et Jehova on hea. Õnnis on mees, kes tema juures pelgupaika otsib. Ehk siis ta räägib siin, et me saame maitsta ja vaadata Jumala headust. See on kogetav. Jumala headus on kogetav. Jumala ligiolu on kogetav. Jumal tahab, et me kogeksime teda. Sest et see on see, ta saatis Jeesuse risti peal. Ja Jeesus suri seal selleks, et meil oleks julge ligipääs tema ligiollu. Jumal igatseb, et me kogeksime tema ligiolu. Jumal igatseb, et me saaksime nautida tema ligiolu.
Ja vahest võib-olla ongi sellised ajad, kus sa oled üksinda kodus ja sa ülistad Jumalat, sa veedad aega Jumalaga ja sa ei peagi, vahest sa tunned lihtsalt, et tead, ma ei peagi midagi suurt tegema, ma lihtsalt istun siin Jumala ligiolus ja naudin tema ligiolu. Ja tead, kui head ajad need on. See on täpselt seesama, et need, kes ootavad issandat, nad saavad uut rammu. Sa tuled sealt pärast välja ja sa mõtled, wow, ma tunnen ennast nii värskena, nii täidetuna, täitsa nagu uuena, eks ju. Ja see on samamoodi nagu kui sa paned ühe käsna vette, see imab selle vee sisse. Ja samamoodi kui me oleme Jumala ligiolus, siis me nagu piltlikult imame selle Jumala ligiolu enda sisse ja me saame nii täis Jumalat. Me saame nautida Jumala ligiolu. Ma mäletan ükskord, ma võtsin Jumalaga aega ja ma täitsa kadusin ära Jumala ligiolusse. Ja ma arvan, et see võis olla, et ma olin mingi 3 tundi. Ma olin lihtsalt Jumala ligiolus ja lihtsalt istusin. Ma ei öelnud sõnakestki peaaegu ja ma lihtsalt istusin. Ja üks hetk ma vaatasin kella, ma appikene, 3 tundi. Ja sa võid lihtsalt niimoodi ära kaduda Jumala ligiolusse, sest et see on nii imeline. Sa võtad vastu tema ligiolust, seda rahu ja rõõmu ja kõike head, mis tal on sulle pakkuda. Ja see on nii hea. Sa saad seda nautida. Me peaksime nautima Jumala ligiolu. Me peaksime nautima teda ülistada. Ja hästi huvitav on see, et kui me räägime Jumala ootamisest, siis inglise keeles see fraas on waiting on the Lord. Ja see sõna wait, sealt tuleb üks sõna waiter, mis räägib ettekandjast. Ja eesti keeles see ei tule välja, aga tegelikult inglise keeles see isegi on nagu seotud sellega. Et see, kes nüüd, kui sa mõtled ühe ettekandja peale, siis ta jälgib neid, kes seal lauas on. Ta jälgib, kas neil on kõik olemas. Kas neil on joogitopsid täis, eks ju? Kas nad vajavad midagi? Ja samamoodi, kui me ootame Jumalat, siis meil peaks olema see sama hoiak. See on nii-öelda ettekandja hoiak, et ma vaatan Jumala poole ja ma teenin teda. Ma teenin teda. Ja kui ma näen, et Jumal annab mulle märku mingi asja suunas, siis ma tegutsen selle järgi. Kui ma kuulen, et Jumal annab mulle nõu, siis ma tegutsen selle järgi. Kui ma tunnen, et Jumal juhib mind mingis suunas, siis ma tegutsen selle järgi. Et meil on see pidev valmisolek ja minu arust see nagu iseloomustab seda Jumala ootamist väga hästi. Et see ei ole üks passiivne ootamine. Et ma lihtsalt istun ja ootan, vaatame, mis saab. Aga Jumala ootamine on aktiivne. Ma olen valmis Jumalaga liikuma. Ja see peaks, selline suhtumine ja valmisolek peaks meie igapäeva elus olema. Me ärkame hommikul üles ja meie süda on juba Jumala poole pööratud. Me oleme valmis Jumalaga liikuma. Me oleme valmis reageerima, kui tema püha vaim juhib meid. Mõni aeg tagasi see läheb ka ülistusse, sest et me räägime ülistusest, ma lihtsalt lähen, aga tulin jõusaalist ja kõnnin mööda tänavat ja tead seda tunnet, kui püha vaim koputab su südame peale ja näitab, näed, vaata see inimene seal. Ja tundsin seda koputust ja läksin selle inimese juurde ja vanem naisterahvas ütlesin talle, et tead, Jumal armastab sind nii väga. Ja hakkasin talle rääkima hästi lihtsalt ütlesin, Jumal armastab sind nii väga ja tead, et Jeesus suri sinu eest. Ja tead, et kui sa lihtsalt ütled oma suuga, et Jeesus, tule minu südamesse ja andesta mulle mu patud. Ja see hetk, kui ma ütlesin, et see, kui sa ütled oma suuga, siis ta hakkas kohe mulle järgi ütlema. Jeesus, tule minu südamesse, andesta minu patud. 15 sekundit ja see naine oli päästetud. Kus see algas? Püha vaim koputas. Püha vaim koputas. See tuleb sellest kohast, et ma olen selles, mu silmad on Jumala peale pööratud. Minu hing on vait. Kui me laseme nendel mõtetel tiirelda oma peas, siis polegi ime, et sa ütled, et ma ei kuule Jumalat. Probleem ei ole tihti selles, et sa ei kuule Jumalat, vaid probleem on selles, et liiga palju müra, liiga palju asju. Me peame õppima oma hinge vaigistama. Ütleme, et hing, ole vait. Ja me paneme oma silmad Jumala peale. Me ootame teda, me ülistame teda. Elame tema ligiolus. Elame tema rahus.
Amen. Lihtsalt võtame siis aega selleks, et ülistada Jumalat ja oodata teda. Ja kui sa tunned, et sul on lihtsam lihtsalt istuda, ma ei ütle, et sa pead üldse püsti tõusma. Me võib-olla võtame ühe laulu ja siis me võtame lihtsalt aja, kus me ootame Jumalat ja me paneme oma silmad Jumala peale. Ja sa võid selles ajas, sa võid lihtsalt vaikselt rääkida Jumalaga. Kuulata teda, panna oma tähelepanu Jumala peale, ülistada teda oma südamest. Ja ära lase oma mõtetel minna kuhugi mujale, vaid lihtsalt vaigistame oma mõtted ja paneme need Jumala peale ja laseme Jumalal rääkida meile.
sinu ligiolu eest. Täname sind sinu jõu eest, sinu tarkuse eest. Tõstes käed